an hun laya Pasalṭha piang to dang te che dan ang lo to pa che rang thin Chalhnawka chuan ala du tok lo nge ni apoi tha paril a tham khom du mai chu mei an chem hlu na lama chuan a khai chho oi du maya reilote anni havin ruang le liam an lo bo som na mun hi a thleng chu ani tamaya chuta an thlang mar heta mi engin a chhun chian manglo na laya thing pakhata chuan a han pakaya chulaya a han lon ta chuan thingzar buk na lai ber chu a pan ngal chata chuta chi chuan mi ten an lo soi ran thin em poi Pasalṭha rivu ta fapa te pathum palian fal danglam em te chu a hmu chiang ve ta chata anni unaw thum hian mei eng la an bel ve du der lo maya heti lai hian an nuai maya la ral veng an ron tol risan chana heti chung hian Chalhnawka hian ngai mo du mi alavin angai tuana alamang ding lui ngat maya tuna alon na lai hi leitanga mau tlon dona sang ania heti a han tompil ta hian a chak maya mei pui eng noya boi mek poi hotela a mu chiang tok hle towa mase ami du bik mi paruk te hian mei hi an hlat san tel tela anni hian ralin mei eng hi an ron tran chan thei tila an hailo hle nin alanga Chalhnawka hian anni unaw thum le liam po la tok velo an rol rat Pasalṭha la dam pali te hi han khoi masak adu hlea mase atum anga an bik ta lo hian atum dan po athlak tir angai ve ta a chuta apoi ral tha ril khei a khai uai du chu a han sual khom noka chu mi nuwa an mei pui lai takat la tur nge chuan a han the chhota a an thian ril a the chhota khian mei chom tuma kun chia poi ral pakhat chu a fu ta hlawa e pa hian a nunze nga an thian paril ron bonok vot thlup mai te chu tre teng tung chungin a zuan pha zok maya heti ala zuan zok lai hian Chalhnawka poin an buai le hak hi ram changa amang zui le tangeya ral veng tila an tlan khom nga la avangin a thalfang chu tum som don a kap chuak ta zota mase amika te afu viau chung hian an hotu te hian rak tung chungin mei pui hi thairem turin an ron aw ngal tur maya heta khu athim ngal duk lai hian an buk hi an tlan dar san ngal vek tila Chalhnawka hian a reng maya fing ang reng devin an hotu te hian tlak lam an pan pui ngal veka heta china hi chuan Chalhnawka point che dan tur a rezui mai ri talova mase anni ho hi an thom angai chang zui le man khiau maya hei wang hian hama sabira huwa thlak adu na lai hmuna ngei an liam ta hi leya achuk nuwa azui thale ta theu maya heti lai hian poi rual te hi an la tam tok hle ti ero Chalhnawka ngai to na lu tu hi ania anni hian kho enga zong an kho khan zom hi an po mayang tila a hlo om taria vin a ria mase atan chet na hun tha ala om le theya chuti rualin valupa phokale akoi te hian an lo chang fu nge yang ti hi Chalhnawka ngai dan ani khowarui to noya poi Pasalṭha mi zani don te chuan an mazon an panding lea luite kha an zuklak thlena china hi chuan an in veng kho to viawa heti la hian an Pasalṭha kho zual pasari te zinga pakhat chu mangala a hliam na zeta wang hian zon angai ti toa chu manga hi anak ru kara ako chung po hok khopana in hliam ania tuna me hi zong athisen chu kare theilo nen an nam poi Pasalṭha kho le torchel tak chu ni lo ngat sila zong athi to nge tur hi ani an naw te chuan thing tuai te satin ram suin an ram nual nuwa an zom deuh top towa ani lo hliam tur dang te zinga mila ana zual te chu an lal shivu ta fapa te pathum chuan an that vai der towa heti hian an koi te luvun ngot po an khai bor treu thei hiala heng an naw thi ta te beng ero hi chu akim lo nual ti hi an ria tuna an kal liam ta hian an ni unaw thumla ngai that lo na asim sakna sa hlea chula ngai tu awak ngai lova chiang an ral ton mek maksak tak mai kha ani luite mong hoin akam dam thlarai a chuan an kal thui le to hlea heng lai ate hian mi ring thi sen ngei amania an chui ngai bok kha alo lang thlale na sa to hlea eti an kalpa hian naute in sir ton le in nung lam te kha ngai tu ngai ani ta e
kan malam la kan suan fi angai ta hlea koilinga te thian dun nu nge nia lang ero petek san lo te ukhai tin haulai te unaw thum chuan an naw te chu an fuin fim khurna thula an pe jing to hlea anni unaw bakah an pasalṭha hruai hrat ladam pathum ṭoksenate keisu ka le nom cherate la an tang hru towa tuna zong chu mangala athoram hrame ti chau ani to avangin anni pathum hi an truan azate chiam to lo hlea heti an kallai hian anni pathum le an lal rivuta fapa te pathum hian ngai tuana mun khatla an puveka chu engdang ni lovin an ral to chet rong ra dan mul hi ani an vain za chuang dai an lani avangin an lain muan hle theya ma se luite kam zarzara thi sen fartopna an han thlena me uzong an ding ta thua pa makdevin thi sen far hi hupin mak ang mai na lo top chiang hlea a fartop na lai a hian thi sen tling la a der lo haulai te unaw thum chuan rang takin a fartop na lai chu an han chian thuaya heta an han hoi zau zui dewa hian an pi lok chu alama thingbul pakhat bula mi hring sam lo uai nuang chu an vamuta a chu vele an unaw thum chuan an tlan phei ngal thuaya helai thingbul an vatlen hian a khai a hei zong mi hring chen na hnu ma ani ta hial poin alang talo vekati tile khoilinga kai zaveng tu lai toya ruang lo thu thluang reng lai bi chu an zinga pakhat chuan a han rual ta a unaw te la in thingrim khur dut to chungin an ron thlek ve nguta heti an han en chian ta ka hi chuan lai toya ka lo tit ek war nuai to te la an mu chiang ta hlea alu la hi lak animi alo maya abing veilam ero nal tak maya hle thlak alo ni thunga hei hian an ral to mek nu ma te kha a chui zon tir thei towa an lo hriat lok dana Chalhnawka tia an soi huai Lusei rol thar chuan aral tha bingte a hle sak ziatu hi an chian tok ta hlea ma se khoilinga ruang emaw ama emole anu ma takngial po an muta chuang lo hian anni unaw thum hi atingol tot hle lo theilowa hei wang hian khoi anu ma te hi kan bi zui thuai zong angaye ani hi athibo tamai chuan arin lo hlea a khosak zui dan hian kan naw te la a thong ta tul mai ani hi tia phun sup pa in buan khu pa chuan a unaw te chu an mela eti lai hian an naw te ho po an ron lut ve to a lai toya ruang lo him de uriau hian anni ngai tu na po hi alu zui hlea reivak lova lai toya ruang chu a thut mun leidur deuh lai a chuan an han phum thuaya emi nuwa an chu ale lai hian tuna zong kan chet atla rual to tura inga yang ukhai zan lama chuan bukrin tok taka kan tom vek zel to anga chhun lama Lusei ho te khuwa kan bi kwal to ang tin kaya chuan angai dan aron soi vele supa heti arot na chan hi zana zong an ma chon mek ral hian aron ngam taria wa a hriat wang ania chu mai bakah kha mi hring kha a chet ran thin avangin khothim hnuai hi chu in beinan thaberin a hre to lo ani lai toya ruang an zalna atanga an han wak chuak le ta chu an thin rim azual to hlea e an hun ton mek hian an laka thina la athlen le ang ti hi pasalṭha te rin dan hi ani ma se an ta na thil poimawh em om tlat si hian khoilinga hi mu nge ngai turin anor tlat towa khoilinga hian an khorun to te ro tha abikin thifang hlutak tak te chu nakina insem le atan tia an rel sa anga akol tambik wangani heng thi thapui puite hi pasalṭha bikte insem tura da bik ani hloma heng ti hi khoilinga hian a tambik awangin ani hi bomai atan chuan an ui hle lo theilowa hei ngot hi an ngai tu na lu tu la ani towa hei wang hian an tan khoilinga hi zon mu ngei angai ti mol hi anin hril tamber ania reilawa luite dung bok chu an han zo thalea he luite dung mong hi tlaklama alo luan koina laya trum khat chu an han chol le ta a helaya an chol hun hi chun lai pel lam hret ani towa heti an han chol lai hian an thlang maya leng kir sang tok tak lo thotlavuk po an juk mu theita a
helai leng kir hel na tur hi an han dap kual ngal ngata hetia khuwa chuan pa zela leng kir hel na dap tu te hian khoilinga hnu ma om la an bi pa zel boka ma se makdevin henglai ram pilril em a hian mi hring hnu ma chu soilo sa hnu ma po an mutamang lova amun ma la athim rui avangin khuala an chuan thui hlei thei lova ma se atumatum tangang an ni bok nen leng kir hel na lai tur hi an han muthuaya helaya an hel lai hian leng kir nuai thla vela luite mong zel lo thim thlarui la an bi uluk na sato leya he leng kir mong thla hian khoi kho emaw chapzar apo zon nge ni ti turin among thla thim thlarui la thlangzo ka lo veng le deuh war hi an juk muleya chulai mun ngei chu haulai te unau thum le an pasal tha te chuan thlen an du ta hleya ma se chu manga zon tu te le then khatin leng kir nuai an thlen to la hian e khai khi le tu emaw zong leng kir chunga khi ain khai tanol nol mai ka ti thian te u khi han thlir ve ma te u khai kamit vai mai zong ani ta kom lo khimo tin an zinga pakhat chuan an chung zon chu akok ta wa a chu vele rang takin an han chho thlir ve thuaya heta chi hian leng kir sang lai tak zon vel boruak thavuai mai chung lama khoilinga ruang in khai hi an han muta ani leng kir chunglam atanga thingzara thlakur ngau chu an vai mai chuan an thlek na samaya khoilinga ruang hi ain khai na lai asang bok nge ni leng kir noilam atang phei hi chuan alang dum nel chau maya ma se khoilinga ngei ani ti hi apuan vena te asum zial phedor dora te hian an chiang toka khoilinga hian asamim ngei la alola akhiau ti po an muthiam maya he an thilmu awang hian an hotu paruk te hi an rak na sangal hleya an ni hi zongin khoilinga samim atang hian thifang hlutak tak teka atladar to nge ni ti tengot chu an ngai tu hloma he an ngai tu na awang hian khoilinga ruang hui chuk thlin lengkir nuai lam atanga a chem then le nol thin nuai zon om te chu an bi kual na sa hleya hetia zon an nei la hian kha nang ni kha lengkir nuai lama hian thifang tladar a omem ti te chu han chian to khai khoilinga khian kan ralak sum tha te la a aknuala ama berla akhiti to sia khizong aro tha te tal hi kan rukim vek anga ye ti in haula ye phei chu avin na sato maya ma se lengkir nuaya nim tole thing thiat te nen lam an han chil le poin an be sei engma chu an mutareng reng lo maya an heti ta ka hi chuan khaile khoilinga ruang khi kan lak thlak nge anga ye kitia pasalṭha ngat thinga in kai ral top tura kalsam la thil thiang anilova aruang khi thataka zal phu khopa mingtha ani na hriain kan hlang thlange turani tin buan khu pachuan ro arel ta a he athurot hi pasalṭha dangte point an zom tlang hlea hei wang hian lengkir chung lama an vai deuh thaw hian kai chhole tumin an le chhole ta a heti an le chho nu lok hian liam tur chunga an zon tak zel chu mangala achat thla chu ani tamaya chu manga ti lo hi chu lal hrivu ta fapa pathum te hian liam dangte chu an that vai vek ani lengkir noya chu manga lo ompui tu te au thom chu haulai te unau thum le an koi te chuan an hre chiang ngang mai an ni hian chu manga chu a peilo tak der thule engtin nge ruang chu an lo ti zuidon ti thu te chu avin an ron zota an ni unau thum le pasalṭha te chuan ruang chu lo phum mai se a that thu an thil zui thuaya hetia lengkir nuai leitur laya chu manga ruang an zalai hian lengkira lon te hi chuan chunglam an kai to a reilo te a khoilinga ruang in khaina thingsang zet mai lengkir nuai lama kur thladul te chu an lon khungta a lengkir chunglam atanga thingzar kur thla te hi nok khopa abit bakah athim thlarui thei hiala mi panga lain an lon chil nuwa a ruang in hlan tur pol mi somni chuang ma te chu an han kai chhole ta a ma se khoilinga ruang in khaina zuklon thleng tur hi chuan beife alo ngai ta thlat maya heti chung hian hnuai lama pasalṭha paruk te hian an lo fuin
Pasalṭha te tan zong kha mai thil har sa la vani ngai su khai naw teu an ni khi han lon khung le ta ulangin thing sang zara te khian ram sui mang te khian oin ruang omna lai khi an kai to u ko nge keima ka han lon anga an ni ho khi che dan tur ka han sil ta nge tin trok sena po akai chhota a trok sena hi keisu ka le nom cher te chuan an zui ve thuaya heti hian hnoi lama an lal fapa te pathum le an koi dang te hian an lo ngak ta a reivak lova phei chuan an naw te hi an pakai chho vele sapa khoilinga ruang hi ain khaina amor em avangin chunglama hian ram hrui nen thing dang zar kur ngau atanga thlun be tum chuan an buaina satamaya heti an boi luai lai hian khuala aron tlai chak hlea heti chung hian ruang khi kan la theilo ani poin ain khaina thingzar khi thlak mai turani leilama lo changpol in siamilangin aro tha te chu kan mukim talo ani le aza ve tal zong kan zong mu tho ome ti in tin khaya chuan a u naw te mel zuk pa chuan angai dan a han soi le supa he arotna pakhat hi anti mai la angai don poin alang tran toa ma se an lak ram thei zongin a ruang chopa a thifang a te atladar thavek tur hi an veng thei don ti resi in thei top chu turin an naw te hi an fuina sa hle ani an zinga aza ve don te chu thingler sang taka te chuan an kai chu ani to maya an naw te lain an lal fapa le an pasalṭha te pathum ten heti khopa khoilinga ruang an ro na chhan hi an hreder lo an ni paruk hi an vo titi achang chuan fuipa titia ruang lak ngei angai thu an aw hlala in ngai no a beilo sot hlea ma se Chalhnawka khan khoilinga ruang chocha dan a hre em mai hi an tan har sapna lian tak ani tlat to a heti an boi luai lai hian then khatela an lon na thingzar au tatur thina wang chuan hlavin an khur dar to hloma heti an boi hle to lai hian khoya ruang kha zong lak nge kan ngai naw te u pasalṭha khau tak ani na hi khatia in khai ral tamai tura kalsan la thian lo zia kan hriat na ania ani kha zongza taka zalfel ani lo zongin kapa kam chedon na ai kanin siam sak tamai done ti in tin khai te u naw thum chuan ruang an du na chan chu zep si in an lo aw le tur thina ma se heti aza ve deuh thoin thinga ruang pakhat lak tuma an boi lai hian an thlang hreta tangin thalfang som chuang tur hi aron thlok rual ta thot maya heng thalfang te hian leilama om te hi ron bitum masalovin thingler sang taka lon boi mek te hi an ron tum masata tlat maya heta meu hi zong a then lengkir noi lama a then na lengkir chung lunghmuna te chuan an ron tlathlain anin so thi ta je zui maya heta thalfang then khatin aron fu awanga an ron tlatanol kar laka hian ral kan to ke marloi tangin thalfang aron kale ti in chunglama mite hi an aw chu to maya ma se an ni ho hian thalfang ron chu tu te hi an mu thei der lova valu paral phokale akoi te hian helai hi chan khan thatak rema an lo kho puisa tlatawangin lengkir sir marloi chia thing tuluang in khangzui phena tang hian an lo ral sai ani bera he thing tuluang lian zet thi patling pom aya lian asir vela la lungpui lian takina kho chu avek na lai ania he mai bakah khaile tia an valu pain kana thu apek huna chau ron kapa pille thoi thin anni avangin thinga lon te hian an mu theilo top maya heti an ron ral saina lai lengkir la hi anni ho tomna hian a ep ut maya hei wang hian noilam atang po hian mikol unaw pathum te hian sezol khowal upale akoi te hi an tomna lai an chui fi mai theilova emaw lama lengkir ko chungle walupa phokate ho tomna inkara hian luite pakhat chualama tanga ron luang thla hian korthuk zet aron hreuhlu tlat maya luite kuang thuk zet kam le lama dai hian walupa ral phokate hian tanhmun an siam tlat ani kha chen namkol sen tak an lo run to na che chiat an la nei ngai lova tuna ero an ma ding hi lusei ro thar ni rat kho kheng ani thung tlat maile
he lusei rol thar hian ral arel thiam na samai sia zan lama la athon boi vak nuwa tuna la aral rel mangin wal upa le an koi te hian an ron nuai chil le ta si shivu ta fapa te pathum hian rak tung chungin tran mun an rem thuai thuaya ma se heti anin siam rem tran mek lai hian chunglama lom te chu an lu rum vir choi khapa chiangin an ron tla thlale thina heti rak tur chunga an tlale thin hi an ni unau thum la in an mu chiang thei hlea heti lai hian troksen ate pathum po an umna atangin an ron zuang thla hi ani to maya an ni pathum ba ka hian an nau te mang angla an ron zuang thlata supa heti an ron zuan thlak na lama hian then khatela anin so fu talo nge ni an hnuai thingzara loin bang oi thla nop tok la an tanuala heti an boi hle la hian haulai te unau thum eroin an ma ni ron pong nor tu te omna lam hi an ve nai thla to hlea luite kuang thuk tak chung mai an zuk thlen vele hian an thalngul lian danglam tak te hi an koi zui ngal thota heta an thalfang an han thla ve ta hian wal upa ral phokale akoi te tomna lama hian na tur rak thom aron chuak ve tangeya heti la hian an ni unau thum hi an koi te chuan tlan ri sun chungin an ron bel vele mek toa heti an omna lai an ron chui fu ta ka hi zong wal upa ral phokapo hian tolzai arelo thei to lova tuna hian haulai te unau thum la in thalka an thiam na samai bok nen haulai ka khoi lai tunge lo dang thei cheu ni luseira chom pangkara tal mai te zongin poiral wangam ngai su khai tile mun sang atanga petekson pa thalfang thla chu an rol le ta fur maya an ni unau thum hi an thalfang hi an chuarang em maya an ni ba ka an pasal tha rual rat to troksenale keisa tale nom cherate la in an hun liam ta ti kha rengin an ron norm na ngal le mai boka heta meu zong wal uparal phoka hian an nau te zinga mi panga don an tluta nok mai chu aw chungin nunglama atol pui tange ngeya an tomna hnuai hi ruam deuh hlek ani avangin helama hian an tol ta hloma heti an tol pa hian an thian te ruang le liam tur te po an poliam thuaya helai ruam zim te an tlak lu hnu hian an sak tlang dung chawa chuan anin pokai chole tangat ngata ma se an zinga mun thuma thena mun khat deuh tho chu ruang le liam tur mai an ni to si avangin an son chakta lo hlea heti lai hian poi ho lain an ho tu te thupek hria hian luite kuang thuk takhi helna an ron zong mu chu ani tamaya tuna meu hi zong poi ho te hi an ron tang hlom chho hle mai boka ral rel wal thiam shivu ta fapa te pathum hian an nau te hi an ko khom vek to bakah helai hi ahu hovin an ron nor na ngal hle ani poi pasal thakol zet unau thum te chu an thin atang uttoa tunang renga chet sualna hun hi an la ton ngai lo ani avangin an hun ton hian thi po poi sak to lo na asiam sak toa reilo te luite kuang thuk zet an pel ta la an tlan chak ngal hlea heti an han tlan ta hian an mi lusei pasalṭha te hnu ma la an mungal chata heti la hian khorom thim hnai le to hle hian harsapna athlen thei ti ero an thria kho hi athim chian huna zong nu ma te hi an duangin an mu thei to don mi alo ti hi an hailo henga wang te hian an nau te chu an tur na sa hlea ruam an pelala tlang dung in kho zui panga ngopui duk taka an kai chu ani le tamaya heng lai muna an han lut ta hian ram hlui le na thel tling nek nukte mun chen khata la rampui changbom ling khau tak tam na laya an han tlan luta an ni hi zong an la tam tham bok nen an thom ngot bo ari sun thei hiala heng an thom kar laka hian an ni unau thum le pasal thala dam pathum te phun thom te thingchang an rap tliak ri tuar thom te a om zau thina heng an ron tlan thom hi valupa phokate ho point an rephak de ruai thina an ni hian tlang chi po kai du lo hian zo pang thim ma tur zok lama an tlan mek na atanga chu lama an hera helama hi chuan ni po tlang chi phian a hli ato awangin alo thim zual renga ma se poi pasalṭha khau tak unau pathum te le an hruai pasalṭha pathum te hian
helam nge hi an ron pan zui ve zat thei tho maya heti zongin tlang lian tak pom ve ta an kholam an pan tangat ngat hi apoi thui thei don riavin alangta ani haulai chuan a thalngul dum tle zuk mai koipun pa chuan a unaw pa buan khu pa chu a han thlek zuka chuta ka mai a in ringreng ti hriat zeta hoi kual zau pa chuan solai maya mei bukung nuaya an liam ta kha ibi fu tamhan pekang chumo so korduk zet kan ma maya ompo so an kai man tapeka kan heti ta ka zong chaklam atang khian ron le hual tate ukati heng mite hi lusei ral an ningeya an vai hian an ril ka kheisak don ani ti le korkam lampana tlan chu arwal zui ngeu maya revak lova khothim de urwai to noya kor chu an vatlan thleng tangeya heti lai hian buan khu papoin nom cherale an naute mi som libor vel tur shwai koin chaklam hreta tangin an le hual mek to ma se valu paral pokahian akoto pa antran angai to don ti hi a reve riau to tuna hian Chalhnawka la alaron inrol mai lo avangin thina chu an kalhen don tabik lo hian a hretlat to he wang hian a unaw te chu fuin naute u liam te hi malama tlan pui thuai to khai kan kho khan nai thei ang bera kan tlan angai to lal dang te khuwa la kan tlan lu mai zongin keima ani wangin khodang te chuan run an to pha don si keini hian atop kan thlen angai mai donin alang to kana wala achet na lama ache sual ta hlauh nge ni aral rel kan tlak thatak thowa chuan alaka ero ka vui talove tin anaw te chu afuin an tlan dan tur a hril zui sap reng to arel ang hian liam le ruang zon tu mi som thalam hret te chu malama an ron tol phei ngal zata heti an ni malama an ron tol thuai la hian khaile kan zinga tron thaber ngaraka kan khopanin tlan liam ta wang sela a thawme kan kho khan lama keini kan tlan thu hi wathlen ro se ani athang hlan hian khulai kan kho khan kai tir khama khuan kan lo chang anga ani poiral te chu an ron tlan thlena thi in peisa in hriam kan la tawang ti in thi ain pe tak thu te chu nge chu akotopa Pasalṭha te ti tur pawimawh tak ani thu te a soile ta valu pa phoka hian poi ho te hi an son chaklu tuk tur ti thon op thei dan chi hi angai tu to ngara khan an ni kallai an ti muan chung hian an khuwa akai man a be sei ani thi ngam thaka poi ho te lo sual le tur te chu anin pe khat tangeya tuna hian kham ko sang vak lo chung lama an kai chho duak to ruang le hliam zon tu te po ngara hnunga an tlan ngata heti hian poi rual te kallai lo ti muan tuma thok te hi mi som po an tling to lova hei wang hian an ni mi som po tling to manglo te hi zong thi vek tur sa an ni ta rim maya ruang le hliam te la kha athen phei chu mi pakhat ten an polop lop to ana zual pani khatte chi chu mi pani in koptein an zona an heti to si awang hian valu pa le akoi ui hum zat lek la tom te tan hian dam kho chu azong khoilama ti tur hi ani to bera poi ho te hian a chil po in chil don ta se reilo te an chil som nul thei ome ti turat lem an ni valu pa chuan an thivek to don ti hrein a thla tu te ming chu an lam sapa heti lai hian akoi te la an ngui ngei maya tun tum zet zong an ral nor to azonga a hlau omber tum an tongta tila tu te ma hian an hai to lova ma se an huaisen na ero an la hlau avangin thi turin anin pe khatta reilo te an tom na kham noi chu poi rol te chuan an ron lut thum thlatamuk mup maya kham nuai ti rep rup kara luite luang koi ngiai mai an ron dai thlathom le na vel an ron pal thlathom ngot po aring buan hlea chu vele naw te kan nam lusei nam Pasalṭha te tan hei bak tol athiang to love khai o kan thal fang tho khatna tur chu I han chu arua lang ule ti le athalngul koi chu a han ruala chuta thei top tak newaranga an thal fang an han thla ta chu an che che talu tuk lova poi ho te hi mi som don chu kham noya hian an thal top topa
mase an zuka la hian kham hnuai thlifim thoreng hian a bengkoi deuh nge ni atam zawk te chu an chawna te an bana te thalfang puwa chung te chuan an ron tho le phak maya heti an ron tho le deuh zel lai hian an hotu te la an au khor ta ruma heti rual hian kham chung ron ngap chho thot thei khopatam hi thalfang an chhoka zui ta sung maya chuta meu zong valupa phokapo akun kual lai mal taka thalfang pakhat chuan aron thil ta thoi maya anaw pakhat la anak thola aron fu chian hle avangin alet hlom top maya heta meu hi zong valupa phokamang ang hi ahan aw roya heta ahan fui ram lai hian an be sei lo lama nge khambek mual lama chawno karon duk thalai chu khothim deuh ruai to hnuaya ching tuala chuan kokin hotupa sole kanna wangei chu aron thoke asira la pasalṭha zakulange kha kawa hmuwa anni pani son chet an ron tho tange ye tin a au tateng tunga heti ani a au vele hian valupa le an thian tang te chuan lom awanga mitui nam sok chungin khambek mual thla chu an vathir ve ngal thapa heti an thlir lai nge hian anni Chalhnawka le zakulate hi khothim deuh ruai to hnuaya helai khampang epchim lam zo pang thla hian thingna le ram hruite zon khum thlapur pur chungin an tlan duk thlaper permaya atira anni pani chi hi an hmu lain an han thlir chiang ta hian pasalṭha hrum che wangei an hnung maya lungthuin do ton ang thapa aron tlan vele zat chu an va hmu zui le ngeya chuta meu zong lusei wal misrang wal ruateu inma tunge ding zongai ni kan pi pute thla chu an min thlira kha chen an lo ven him an ram hi an tu an fate kuta hian an hlan ta khamo he ram hian misrang wal rualte chhan amawa he in chetna ro pui ber hi pi pute thla nge chuan a hmuwe tin ring em main valupa phoka hi ahan au khor ta ruma heti anni thian tum Chalhnawka te zakula le shumche vate che ron thomek a fui thom hian kham hnuai ruam thla tela a khor thlarum ruma he a au thom a khok liam rai la hian chem in khak ziaw tuar thom nge chuan kham hnuai lunghmun kar chu alu ta chuai mai ani Chalhnawka chuan apan ding ngal hlut poipa chem ron lek thut chu an vai tlak sak bola he pa in vai boi ngal hle hi tlan siat tumin atol rang hlea ma se heti atlan chengal thui hi anung zanga adar pheng le pheng in kara Chalhnawka chuan a han sat tanging maya he pa hi azang ru langfil thuaw chungin a bok khup ngal rop maya heti lai hian zakula le rumche vate po in an tumsa ang zetin kongmang nei takin poi hote chu an sat tre thot to maya anni pathum hian alai lum lai hi lukhung du lovin an tran lak na sir kual zar hi chemnen hian an thut kual per maya eti atlafal deute an han soi sata tak thom hi arap thlak ta hlea heng an natuar thom hi an malama tram kho mek haulai te unaw thum le an pasalṭha te pathum hian an hrengal chata anni hian kham hi kai chil tumin kham panga te hian an lon chho mek towa an bul vela la an naw te ho chu kham dung tluan o deuh put khop chuan an bet thlia thlu amaya anni kham panga an kai chho mek lai hian noi lama hian lakai velo la an la tam hlea heng ho te hi an sir mun tin atangin Lusei Pasalṭha hlauh om zet pathum te hian an nuai chil ri chuai maya lungmun hi azaw bok nen akara luite hi aluang dar na sa hlea heng lai lungmun kar mun nal pel pula an hanin phil kual ta vel zet hi zong arap thlak ti pi lam hi ani toa heti an naw te nge kham hnuai lungmun kar cheng cheng reng zeta an tal boi hi poi pasalṭha paruk te hian a chhan an man mai lo hlea lungmun te hi ram hrui zam le thingzar kur bit zetin akhu lei lui boxi avangin an mani takla an zuk mu mai theider lova ma se noi lama Lusei Pasalṭha rorum pathum te tok mek tu an naw te hi an ani leng bik lova an ni ho hian an ho tu te hi an ron aw na sain helama riat lo ralin min be tin an rak chu maya
he an mang ang aw thom kar laka hian kham chunga tangin lusei tlangwal rorum valupa phokala in sapui huai pathum in kopte hi fuin alaron aw khor rum renga heng an aw nuai kar laka hian thirin khak thom ari jing mal hle mai boka natur aw thom la anasatul tula heta me hi jong haw lai te unaw thum hian rang taka kham nuai lama chuk chu an rot ta a anni unaw thum le an pasalṭha te hian ral an rel fu hle a anni an lon kai lain alalon velo te hi thalfang lo chu turin an hril ta kha ania hei takhi chunglama om lusei tlangwal tlem te tan hian a hlau om em renga ma se a hun chata mi hlau om pathum te hian an ron tlak chil taklat ani rumche va chuan ani beilai poipa chu a han thuai erngoka he pa hian akhan lo avangin tlan san tumin apetek zau kha ania ma se mi kol zet rumche va meng sen rum to mai hian he pa poi rum zela hian a phi let noka heti a han phi let dor pa hian nanga poi dul khak mai lusei pasalṭha te ka epe I han ti chu ti le a poi rum zela tram kun ngoi pa atukhum lama ngonga zai sak chu arwal ta bor maya heti lai hian apia pen somnga om vela hla la zakula chuan poi pakhat ngal chu azum sak mok maya he pana tur tre roi lai hi aka achem phekin a hem pa bur mai boka chu mi nuwa chu poi pa aka thi zoi chunga atlu zui nok chu achem chuana dara a han sat zui le tangeng maya he patlu thla hian a nuai maya lo tom poiral pakhat chu azup del trele tatur maya zakula le hulna zon tlak lamala Chalhnawka chuan a nuai luite tuya tlan lut thlachi poi pakhat chu lungtum lian fe mai patling lutiat maya liana den chu arwal tamaya he pa hi alua azup den fu hle avangin thluak pera chuai khopin luite tuya chuan atlu sen ngal nguai maya chumi nuwa atlang mar lama thom ron omle sat chu an mel zon thlale chata helaya poi pa lo tom lai azuk nuai zui le taka hian he poi pa ban le akebor te hi chiang takin aper chuak nol tamaya he poi pa hian a fei alo lek thuai lain Chalhnawka hian nuai lama a fei aron holna lai hi kunchan zau pain atleng chil zok maya heta a han tleng chil ta hian chiang zetin ake phabor alo khai lai takhi achok per sak lop maya emi nuwa tlan ram tuma poi pa in vai boy le laila aban achok sak zui le tamok maya heta me hi zong he pa na tur hi tre rong chungin alet hol maya Chalhnawka la in dim ta nge ati zui talo ta nge ni atlu tal sen nguai lai hi alu a han sa phel sak taphok maya hemi nu hian khothim to zet tran chan hian rumche van tol ahune ti hria tirna na chang aron tumrai thom chu a hre zui ta zata chu vele an loin tiam to sa angin tlang pangchho tlak lam hreta mun thim lama chuan a han tol le thuaya heta anin tiam na lai nge kham eple lam tlang pangchim lam chawa ruam thim deuh lai atol thlen lai hian zakula po alo tom tho hap to ani